Date ya pa 29 October ndiyo date imene idachitidwa dedicated mdziko lino la Malawi mchaka ichi cha 2025 kuti aphungu a nyumba ya malamulo asankhe spikala wa nyumbayi amene akhale akutsogolera kohoti yochoka mchaka cha 2025 kufika mchaka cha 2030. Ndipo kumeneku kudali masankho a maspika a nyumba ya malamulo ochokera mu zipani zosiyanasiyana. Ndipo ena mwa anthu amene amachita nawo mpikisanowo adali monga a Suleman amene amayimirira chipani cha Democratic Progressive Party, ndipo a Peter Dimba iwowa amayimirira chipani cha Malawi Congress Party, a Sandra Muscott komanso a Lasten Vialo iwowo adalinso pa mndandanda wa anthu amene amapikisana nawo pa mpando umenewu wa spika wa nyumba ya malamulo. Ndipo munthu mmodzi mwa anthuwa yemwe adali okwanisa nambala ya chi 5 sanathe kuchita nawo contest kapena kupikisana nawo pa zifukwa zina, kamba kunena kuti kreki wa nyumba ya malamulo adafotokozera anthu kunena kuti mmodzi mwa anthuwa sachita nawo masankhowa kamba kunena kuti kalata yake yafika mochedwa. Ndipo malingana ndi malamulo a nyumbayi amafotokoza kuti anthu omwe akuyenereka kupikisana pa mpandowu akuyenereka kuti akhale anthu okwana anayi. Motero mmodzi mwa anthu amene amakwanisa namba 5 sadathe kuchita nawo. Ndipo m'malo mwake kreki wa nyumba ya malamulo adafotokoza kunena kuti kudalibe njira ina iliyonse yomwe akadatha kuchosera mmodzi mwa anthuwa wa namba 5 koposa kuyika njira yonena kuti yemwe kalata yake ifike kumapeto ndi yemwe sakhalanso ndi mwayi oyimira nawo. Kotero akundanena nkhumwa ndiwo amene adafika ndi kalata yawo kosirizira kumene zidachitisa kuti asakhalenso ndi mwayi oyimira nawo pa mpando wa spika wa nyumba ya malamulo. Choncho atachitidwa eliminate iwowa ndiye kuti padasala a Suleman, a Peter Dimba, a Lasten Vialo komanso a Sandra Muscott. Ndipo masankho atayamba kuchitika pakutha pa zonse pamapeto pa masankho amenewa mmodzi mwa anthuwa wachita bwino. Ndipo padakali pano tili okondwa kukuwuzani kuti nyumba ya malamulo tsopano ili ndi spika wa nyumbayi yemwe ndi watsopano. Ndipo spika wa nyumbayi yemwe panopa wasankhidwa ndi a Suleman. Choncho a Suleman zawathekera, kotero mu nthawi ino tikhozano kuwatchula kuti Mr. Speaker sa, ndiye kuti ulemu wawo akuyenereka kuti avale. Zateremu ndiye kuti ma MP onse dzina la a Suleman sakungolitchula pachabe, komano akuyenereka kuti no azilitchula kuti Mr. Speaker sa, ndiye kuti kusonyeza ulemu wawo. Choncho a Suleman si munthunso wamba, kotero ali ndi udindo wawo umene ukuwayika pa rank ya pamwamba. Ndipo polankhulapo a Suleman alonjeza kunena kuti aonesesa kuti atsogolera nyumbayi popanda kukondera kulikonse, ndi kuti akalemekeza mawu aliyense, ndi kuti memba aliyense wa ku nyumbayi amene ndi member of parliament akaonesesanso kuti akatengepo muzochitika za dziko lino. Kotero asiya ndale kumbali, ndipo m'malo mwake iwo akayang'anira zofuna za Malawi osati za chipani. Iwo ayankhula izi mu nthawi imene amalumbira pamene atatha kulengezesedwa kuti ndiwo amene awina, mu nthawi imene amalumbira amene amawalumbiritsa nda Deputy Chief Justice Alavmo Chikopa mu dzulo limenelo ku nyumba ya malamulo. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti nyumba ya malamulo ikuyenereka kuti ichite save kapena kuti itumikire zofuna za Malawi. Kotero iwo athandidzira kunena kuti nyumbayi ikukatumikira anthu, ndi kuti anthu amene adawasankha anthuwa apindule ndi ma member of parliament. Speaker wa nyumba ya malamulo amene wachokera ku chipani cha Democratic Progressive DPP amenenso ndi phungu wa nyumbayi, iwowa apambana mpando atatha kupeza mavoti 134 votes kupambana mmodzi mwa amene amayimira nawonso wa Malawi Congress Party amene ndi Peter Dimba
amene iwo adapeza 85 votes. Ndipo anthu ena a DPP adachita back Sandram Scott komanso Lasten Vigalo, komano amenewo sadapeze voti iliyonse. Titatha kuona kuti tsopano Samia Suleman ndi amene achita bwino pa mpando wa speaker wa nyumba ya malamulo. Tsopano tiyeni tione kunena kuti amene akubwera pansi pa udindo umenewu ndi ndani. Mpambali poti anthu amapikisana yemwe akhale speaker wa nyumba ya malamulo, komanso kunali masankho osankha first deputy speaker, ndipo kumbali imeneyi mmodzinso mwa anthu ochokera ku chipani cha Democratic Progressive Party Victor Musowa ndi amenenso achita bwino pa mpandowu. Iwo apezanso mavoti okwana 134, ndipo pambuyo pawo adasatiridwa ndi Emmanuel Jere amene iwo adapeza mavoti 60. Ndipo mmodzi mwa anthu ochokera ku chipani cha UTM Catherine Nzumala iwo adapeza mavoti 24. Ndiye kuti kumeneku first deputy speaker ndi amenewo Victor Musowa kuchokeranso ku chipani chimenechi cha DPP. Ndipo pambalinso pofuna kupeza first deputy speaker panalinso masankho ofuna kupeza second deputy speaker. Ndipo mmodzi mwa anthu amene wachita bwino kumeneku ndi Esther Jolobala amenewo amachinga East achipani cha United Democratic Front UDF, koma iwowa apeza mpando opanda opikisana nawo, kamba kunena kuti anthu amene amapikisana nawo amene ndi Owen Malijani akunchinji South achipani cha MCP, komanso Abigail Bungwe adzomba likangala iwo adayimika manja adachita withdraw ma nominations awo kunena kuti sapikisana nawonso pa mpandowu. Ndipo malo make amenewa Esther Jolobala angodusa opanda opikisana nawo. Ndiye kuti zateremu nyumbayi padakali pano ikhala ikusogoledwa ndi Samia Suleman ngati speaker wa nyumba ya malamulo, ndipo first deputy yawo ndi Victor Musowa kuchokeranso ku chipani chomwechi cha Democratic Progressive Party, ndipo second deputy speaker ndi Esther Jolobala kuchokera ku chipani cha UDF. Choncho rank ya maudindo mu nyumba imeneyi ayenda motero, kamba kunena kutinso amene awasankha kukhala leader of the house ndi Japi Muhango amene ndi mmodzi mwa vice president wa chipani ku chigawo cha kumpoto. So umo ndi momweno nyumba ya malamulo ikhale ikuyendeseredwa mkohoti imene ya 2025-2030. Ndiye kuti padakali pano achimwendo banda achina Moses Kunkuyu ndi gulu lawo, ndiye kuti monga mwa malamulo akaona Samia Suleman akulowa mnyumbayi akuyembekezeka kuyima ndi kupereka ulemu kufika aspikala akakhale pansi. Komanso chinthu china asadalankhule mfundo iliyonse, ndiye kuti akuyenereka kuwalemekeza amenewa aspika kuwatchula dzina loti Mr. Speaker sir, sizongowatchulanso kuti Samia Suleman kutero ndi kupanda mwambo. Umo ndi momwe zikhaleno zikukhalira kumeneku ku nyumba ya malamulo. Komano chinthu chachikulu kumasamala nthawi ndiye monga ena adayimbira. Mu video ya mutsiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Samba Vita YouTube channel. Bye.